La microremediación qu'utilise Camparaus enta descontaminar los sòus poluïts. Mercès au miceli, los camparaus que es descompausen o que es beuen los poluants com los hidrocarburs, metaus pesucs e pesticides, que transformen aquera substància toxic en compausats més dangerosos, ajudant a restaurar los sòus. Aquera metode que es utilizada enta netejar sits industrials, despoluar boscs e tractar las algues usadas. També que millora la fertilitat dels sòus e la biodiversitat. La microremediació que és ecologica, duradissa e més costosa que les mètodes tradicionals. Los resultats que varien segons les condicions e la recerca que continua enta identificar les sucs de camparaus los més eficaces. Aquesta solució prometedissa enta la gestió duradissa dels sòus poluïts.